Ҫак кунсенче Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ паркра уҫӑлса ҫӳрекенсем куҫӗсем иккӗллӗ е виҫҫӗллӗ курма пуҫланӑ тесе шутлама пултарнӑ. Унта вара йӗкӗрешсен фестивалӗ иртрӗ. Уявра пирӗн корреспондент Вероника Павлова пулса курчӗ. Пирӗн ачасем Витя и Коля. Вӗсем икӗ шыв тумлами пек пулсан та пӗр-пӗринчен самай уйрӑлса тӑраҫҫӗ, кӑмӑлӗпе те, шухӑшӗсемпе те. Уява пурӗ ҫирӗме яхӑн ҫемье хутшӑнчӗ. Вӗсене ҫумӑрлӑ ҫанталӑк та хӑратмарӗ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн евӗр тӗлпулӑва ҫулталӑкне пӗрре ҫеҫ ирттереҫҫӗ. Кунта ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, тӗрлӗ йывӑрлӑха сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫакӑн валли йӗкӗрешсене халалланӑ ятарлӑ форум та пур. Ҫапах та кунта кӑсӑклӑрах теҫҫӗ пухӑннисем. Нумай юлташсем тупрӑмӑр. И Халь пӗрле уҫӑлса ҫӳрӗпӗр вӗсемпе. Халь пӗрле уже ҫӳреппӗр ӗнтӗ. Уҫӑлса, выляса. Эмилипе Джорджи Англирен асламӑшӗ патне килнӗ. Хӗр ачасем акӑлчанла аван калаҫаҫҫӗ. Халӗ вырӑс чӗлхи вӗренеҫҫӗ. Уявра кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Ташӑна эпир пурте пӗрле лартнӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫемье пысӑк, ачасем нумай. Пурте кашни хӑйӗн шухӑшне каласа ҫавӑн пек пӗр ташӑ лартрӑмӑр. Платонпа Федор Смирновсем ҫемье ансамбльне хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Йӗкӗрешсем ҫур ҫул ытла гитара калама хӑнӑхаҫҫӗ. Тӳресем ачасен тӑрӑшулӑхне ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Шӑпах Смирновсен ҫемйи ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Ыттисене вара тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Юмахри сӑнарсем конкурссемпе пылак парнесем йӗкӗрешсен кӑмӑлне ҫӗклеме пулӑшрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.